Eda Fırat, ses efekti. 7. Şiir yazıyorum, ilaç yazar gibi. Uzayıp kısalan günlere, senin barbarlığına. 7. Üstümde ince bir çisenti. Sonrasında sessizlik. Sonrasında sessizlik ve kırılan şeylerin gürültüsü. 9. Ha çağlamaya hazır şelale, ha biz. Böylece acılar irileşir. Hiçbir inceliği kalmaz yalnızlığın. 10. Dışarıda kırgın, yerinde durmak bilmeyen bahar. İçimde bir tuhaf bozkır uğultusu var. 10. Dilden dile söylenen eski şarkılar gibiyim. 18. Yetmedi verdiğin su, diktiğin fideye. 21. Uçurtması takılacak ağaç bulamayan çocuklar. 23. Yer çekimini geçersiz kıldı. Kuşların göçünü seyrettikçe bahar. 25. Sevgilim demek en çok sana yakışır. Karşılığı mütemadiyen beklemik olan bu alfabeden kendine yalnızca bunu ayır. 26. Çok yüksekten atlar gibi, hatta yitirdiğim en nadide parçamdır ümidim. 27. Gel bir mum aydınlığı olsan da karanlığıma, sevgilim sonbaharda. 32. Issız odalarında kat kat evlerin, sıyırıp perdeleri sonuna kadar beklemek neye yarar, gelmeyeceğini bile bile baharların. 34. Kurtulacak depresyondan neşesiz şehirler. 35. Kadersizlik, kötü şans, iyi kalp. Hırpalanmış bir boşluğu dolduruyor aşk. 52. İlerliyor. Bende seni rahatsız eden bir şey var. Yeni keşfedilmiş belli ki şarkının kararsızlığı.